Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Będzie pomaga mama. I Jezus kurci, bo Jezus kurci do Roberta przeszła. Bo ten mój stary jako ze świnia ma i ten Pedro co spija, on musi być diabła doma narobiony. Także jeszcze bada. Zbawiciel przyjdzie, z Duchem Świętym do nas przebądze. Wielki widz na małe świecy. Alleluja, alleluja. A coś ty tam robisz? Potruję się, żeby ładniej wyglądać. Jo, co to jest ten puder? Właśnie wacik i to jest puder. Na tyś przódę tak, co śmiele. Ale to było całkiem co innego. Tak, i to był puder, Mej Zbawiciel przyjdzie, z Duchem Świętym do nas. Ale coś ty teraz robisz? Kredka do brwi mam. Co to jest kryszka? No takie coś. Taci, co? Tak się maluje, o tutaj dokładnie. A moja męka, jak nie pamiętam mega, jedno są takim kimś malowa. Teraz je ty nie dajesz dostać. I to pewno wystawialiście w tasie. Widzieli mu piś, bo to baba co śmierdzie zachnić nim. Co byłam? To im pomalowało, a to i dawnicy kosztuje. Komuś co zrobiło, tak polało i też to zaraz zamalowało. Coś ty teraz miała znowu, coś to było? Pomadka. Co to gadłeś? Tutaj do ust, o kobieta. A, tak, coś. A my miałem jedno ekologiczny. Beda myszkaci, beda. Ewa, to była nasza pomadka. Ewa, i ty to tak malowało. Ale ty dla tego taci richtig, a nie jak mało malowany. Też ekologicznie to robiało.